Bo BPF songothon no banaimo mani sal. Bo sal no tui ye tini BPF songothon achaimo sal pal lainaima, are hing ye tini yo boro wo panda keha snam ya ha, bo panda wo phai ye mai phainai, boing boi para ni houhgra zagra, takhu khu mara pharo no, poila wo khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe tini ni bo chini Bru People Forum Assam ni achaimo sal pal thing yo. Joma wo chini raisamo chini kathamo jora wo houhgra no chung gbangma no kabang nai, achouhthai pho no ri nai, bo se arpho je nangmo hingmo kautma no mang se sanai ba panda wo. Buktui buktui majama tini bo panda wo ong nai, abo hingma no ang joto no skang thanng poila siring chu ou, abo modi dei khe ye je daito ri tongmo brouh, ba je daito ba panda wo khe ye chung sopaimo tongmo brao pho no si ye tongphi nai. Hing khe chini bo panda no chung raisa hai ma sing khe, kathamo ni jora wo saih sing ya mani, jang jang achouhthai yo naithao bai mchang khe ye tongmai mai khe hamnai hing ye ma pho ma kabo phi ou. Hing khe skang thanng wo chung, chini bo Bru People Forum Assam ni mmung bai khe ye chini jati ni chung phorphori banai tongmo tong ou, phorphori songsamo ma skang thanng khe ong nai. Abo ni pai khe chini sengra rao ni sapa borok bangma ripai tongmo tong ou, sengra rao no satrai songmo tongnai, abo pho chini sung sung pri pri ni apni kauma thai bai khe ye. Tarpore khe, brom no houhgra rao no brao ni sneha mung rimo loge yo, brao no brom rimo pho tongphi nai. Abo ni pai khe tini ni bo Bru People Forum Assam ni achaimo sal palomo kautma. Himba tini ni bo chung je panda remlaimo, abo panda no panda phiaomo ni kautma sanai ni, sanai bini keha wang khe tongnai. Tarpore khe rchamo bai joto lugo no phai kaham rimo ma, abo ma pho keha pho ni sal palomo ni kautma, abo pho, kautma sanaima khe tongphi nai. Chini BPF ni town jora samung tangmo, abo ni town jora ni activity report, abo pho no chung Bru People Forum Assam, bises khe khasa khe naisuh kha ye har timo mthai mane bukti bukti tongphi, abo pho joto no sisa siri phi nai. Abo ni paiphi khe chini panda no phungkhokmo kautma binai chini bromnang Holi Chudri. Bodei khe ye joma wo tini ni chini panda ni sing yo je chung, dai khenaima khe ye haba railaimo ma bosu jora khe chung kaphai nai. Poila wo ang samchumo le mma ni bukcho rao, mpha ni bukcho rao. Ang le nrao ni buskang wo sarai pho mchang ja ya. Are hing pho aini bkha wo ang tini yo betha khe khakchang ye ma tong ou. Omo ye mma ni bukcho rao, mpha ni bukcho rao, aini takhu khu. Ang samo bai, sakromo bai, ang samo bsing yo kaham bai chaya hing ye purthimbi yo snammo dei khe ye, kaham bai chaya hing ye tongmo dei yo, ang sadera nang pho nrao uaingsouhmo bai khe ye, ang no bchimo bai khoma ri nai hing ye, ang poila wo nrao sahka wo saimchu phi ja ou. Hing khe ang samchumo le bo kau se kchalma ni phaimo ongmo dei yo bkha khusi khe ye, tini yo nching yo phuaing ching se ang betha khe bkha khusi khe ma phai ou. Mangmi hing khe ang bodei khe somoi mai nai hing ye aini jibon wo ang choung pho no si ya. Khe ang nuhsaomaimo manoi pho no ong ya. Are ong ba ye khakchangmo rao le bekhe sa nai, Kaubru kau bai pho no chung ang chraimo dei khe pura khe pho no sarung ya pho no ong nai. Aini bkha le full of happiness khe se ongkha ong se ong ha le tini le. Nrao mma mpha ni phaing no nai ye nrao no asamo bai khe ye. Ong ba ye ang poila samchumo le tini yo tai sa thang chung Soilung para, Kalapahar samon se. Are ong ba ye chung thanngnai phainai pho khakchoima se, aini mbai nai ha. Emne bung taklai bai 4 bosor rao chung janai. Abo gari kroi hathái ong jam ba ye. Are ong ba ye bini mta keha khe chrai ste hai ne 6-7 bosor nai cycle chole tong ja ou. Abo no se bung sa ou, Tata, ang no cycle sa bau tui ra di. Are hing ye, a chini driver ha keha khe bo koi brouh se bai ya chung tini phainai, kenoi ketham, ajang soi no. Ajang sosa tongnai rao le na, are pho taoh wo chung sosa, o bagan boksa khe ri ye jang jang side tongnai rao chung bangma se, ong ba ye, kono nrao no chung asa phai ou, akhe ong ou hing ye bakhan sa ni hing pho no ong ya. Ong ba ye uaingsouhmo bai khe je aini para ni brouh phainai, Soilung para ni brouh phainai khrouh suh ka, nrao pho uaingsouhmo bai khe bahcha mai khe ham nai hing ye ma sa ou. Uaingsouhmo bai khe bahchalai ra di. Khakchang ha, Soilung para, aini mbi mta. Ong ba ye ang samchumo le, tini yo nrao ang no sinai, ang khe Baijong Pharsai ou. Aini mbi, tei pha bo Gonti Rung hinai khe, aini mbi se. Ang khe bini bahanao thaitham, aini mung khe Anjana. Are ye chung sinai je Hindu tongnai rao le Anjana hing ye bo le tma ja. Aini power le kroi, arpho Anjana le tma ma meaning ma. Si ne, college wo pho sa ou ang no Anjana, Anjana. Principal suda se hing ou Anjana, Anjana le tma ma ortho, Anjana, Anjana le power kroi, bai ni bsa le tma ja. Hanuman. Aini bsala le onek Hanuman ba ye bo le power no se, ba ye aini power bai sam yo, Isor ni power bai khe ang pho. Aini bsala ni power bai ha, tini khe ang hai bo khe. Bchilai ya. Are ba ye, tini yo ang poila snam ye baihkhouh ni hing phone se, ang le bodei khe dei ha pho snam baihkhouh ya khou. Aini amung song apa song le betha khakchang ou. Hing khe asta nai ye naithaoh phim se apa pho se dai ni dei thao se malai ha. Apa le, bung le tini lum ye se, selem se ri yag tong se, ang se phaisa ye, miya se kakli sora ching phaisa ye selem se rima tong phai se apa no. Operation khe ya, abo sahka tre abo bini ongnaima ongnaima se biadi se phung tong mi hing khe ang jang jang thanng pho no kam pho no tangmai ya, ang private kam rao pho no tang tang ja ou skang ching bo ata sora jang, aini sora wo si ou. Are pho ang regular khe tangmai ya, amung song apa song burchuh burang tongmo ni deing yo besi khe tension tong ou aini thing yo. Are ba ye tini yo ang bo khe tongmo le, boro wo se o ang houhgra rao nrao mma mpha sa thanngmo de ma kau sa re bo sisi ya ne. Keha chini para wo chung mondri hing tong ou ste ha. Program khemo se, bsamo se, aini mbai nai ha no. Be bsamo sroh nai thanngmo se naithao thanng thing yo, bsanai kro thanng mi. Abo dei chung khaoh ha le tini le nrao kau samo nching sa ne maja sanai si ya. Are hing pho boro wo thaiha soimo ang asta khacha khe maja wo sanai si ya, o boro thaiha soi khe, proud to be celebrate glorious years khe tei si ya. Ang ba kuma ja wo tini khakchang no wo Bru ong tongma le, I'm very, very proud to be Bru. Ang betha khakchang wo Bru mo. Tma mi bo se ang Bru hing ye khakchang phi tong pho. Bo tini char khe kaingphai phi tong, ta chung side thanng khe, Mizoram rao wo thanng khe, nangma tui kong ani e, hing yo se ha. Hing khe ai, tara hospital wo malai phi tong se Bru ching Bru se Kaubru salai ya. Are hing pho tai pho sa tong ou, gan wo o jang ata sama nao. Chung je sa dei khe being jati hing tong pho, chung le Bru, Bru se. Are ba ye tini yo bo chini kaimung, chumung, chini broi rao suh chung si nai. Bo tma ja, Chondroha, Risa, Rinai chung si ou. Are khe ong ba ye, chini mma mpha chung no phaing rimo dei khe ye, chung pho chini Bru no paunai de pau ya, abo tha chouh rao samai khe ham nai. Nrao paunai de? Pau ya. Je jang houhgra rao samo bai phung ya khe nrao pho sa le feel back yag nai no, brao no bkha khusi khe nai. Khe chung pho o, chung bo kau samo le asuh khe chini bai profit mai ha le, hing ye houhgra rao pho hingmai ou se ha. Are ba sasu sasu question khe pho sungphi nang phi ou. Chini achaimo no pho, chini hanao phai ou, mbi mta no pho, abo khe khe se o, chung bo kam khemo le betha khe chini baoh ye lab se ong ha. Chini jati keha ni baoh ye, keha betha lama kaham no chung khosa se ong ha. Are hing ye chung nai ou. Hing khe tre thaiha ang last samchumo khe bo se, bodei khe ongnaima idea khe ye chini Bru ni baoh khe ye khosanaima khe khemo rao le nini aini burdi bai choungmai ya na. Je bo khosanaiha, je bo poila choung ye mainaiha, bini khaphang no aini ang chrai dei pho choungnai mi Isor keha bini khaphang wo tang sna hing ye ang choungmai ou. Ong ba ye Isor se bini sahka wo tre asirbad ri nang sto. Hing khe chung YBA nung phi ya? Chung ongmo dei yo chini tai pho ata sa thanng ou. Sa le o bo ma, ata baja hinai Zion ni. Sa le ha thanngnaiha, ata jogo sa sa le ha thanngnaiha. Dai se kam pailai sna. Kam tang ye painaima ya, aini slái, aini slái mchinai rao pho bangma tong ou. Bo se bekhe khe nai haba lalai na. Hing khe tai phone dei khe asa mo tong khe ami jane na. O Mizoram thanng phi kaselo hingmo bai le chung le ong ya. Bru le Bru. Ongmo dei yo chung je phi zaga wo bipot klái le tong pho. Ang kmaja, tai chini bo sa mma mpha kmaja sa thanng. Khe brang samo bai se, taoh le ang le Bru se ong ha. chini niyom achar no kok nai si ya. Are ya de? Are ba ye takhu khu saha ya khosning chung pho yapri thangha selai ye, kau thangha khe onglai na. Tai pho ang samo ta sisa samchu ba ye abo je choung sa ye, bo kam no rainaiha, bung no ang lo no nrao rai le rai khna ong ba ye, betha khe khakchangma tong ou, tre Isor se chini sahka wo asirbad pho ri nang thou, khakchangmo, khakchangmo ni bsing yo, bo lama no thaoh thanng wanou hing ye ang chrai di bo betha khe choung ye wana ong ba ye, bo lama le tre khe tre, tre khe tre khe se step by step khe lau mai nai khe se Isor se tre chini sahka wo phai ri nang thou hing ye ang samchu ou. Akhe chini je bo thalai, bo, chini chraiha rao tongnaima suh pho, bo khe chini houhgra rao khemo di yo, chung bo nrao tre se haba lamai khe, nrao sahka pho sisa le ma hing nai, surprise, nrao no mungha manoi keha kaham khe ri rao pho chung chounglai nai, bo se tre khe tre, bo le first time wo di yo, chung pho no tre haba lalai nai choung nai, chini broi hapa, kla hapa tongnai rao pho Facebook friend, WhatsApp friend, tini Instagram tong ou, chung pho brao no lo ha invite ye, chung pho kam kaham. Je samo bai le kam le chuh ya, tang ya khe chuh ya. Houhgra rao thing phai la nai, chung khe tang nai. Asisi ha. Abo khong ba ye, betha khakchangma tong bai dress rao amo song pho nai betha khakchang ha, ang Bru mo de tini se ang Bru culture khe snam ou, amo song apa song mang ya na, nrao pho aini mma ni bukchong, mpha ni bukchong mo de ang no nai ye khakchang khna, hamya khna ye ang choung ou. Khakchang ha, abo sa do ha, ang kau betha khakchang ha.